Viernes 15. Viernes 16 de septiembre, prueba 04 de registro de audio y pendejadas. La subida mini. Paisaje chingón para allá. Al pedo, güey, qué chingona te la serie. Y luego vamos a agarrar la subida mortal. ¿Por qué es la subida mortal? Porque les voy a poner a la altura del cofre lo que pasa cuando va subiendo aquí. ¡Ay, güey! ¡El pinche cielo, güey! ¡El pinche cielo! Ya me quedé cascado. Eso pasa cuando no agarramos mucho vuelo en la subida mortal. Y ya tenemos aquí el paisaje general. Ahí está el Cerro Grande. Allá están las lluvias macabras. Y luego aquí estamos abajo, la llanta atascada y la otra llanta. Todo bien. Y para allá está el pinche atardecer, chingón. Un buen paisaje, un buen valle y luego la bajada. Y nos vamos de hocico porque si me trato de verlo de arriba, mira, llega el techo y no me deja ver. Está. Oh, sí, los instrumentos blancos, qué padre. Sí. Y ahorita proseguimos a la prueba de audio 6.5, porque es la continuación de la 6.4, distancia. Ok, los veo al rato. Prueba de audio 6.5. Voy a bajar este cerro y me faltó mi cerveza. Voy a tener que recoger mi cerveza. Jorge patrocinando la cerveza Tecate. Este evento es patrocinado por cerveza Tecate. Para los más borrachos, Tecate. Y eso es la presa. Entonces voy por mi cerveza. ¡Ah, mierda! La prueba 6.5 consta de tratar de bajar por aquí sin caerme, porque no traigo mis tenis all terrain. ¡Ay, güey! A la chingada, sí, aquí traigo estos, que son bien chafas. Pero voy a intentar no caerme. Es algo muy difícil. ¡Oh! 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 ¡Lo vergo! ¡Oh! ¡Lo vergo! ¡Ah! ¡Me caigo! Ok, pero lo logré. Ahorita subir va a ser más difícil. Vamos a ver la prueba 6.5 de distancia de la camioneta, o sea, distancia en la presa. Distancia audible en la presa. Ahorita, ahí está la troca. Sigamos avanzando. Vamos a ver qué tan lejos se oye. Si yo estuviera ahí fuera un auditor cualquiera, ¿qué tan lejos puedo escuchar la música de una camioneta normal? Probando las nuevas bocinas Auditor. Hasta ahorita voy bastante lejos, buena distancia. Ustedes conocen, creo, estas bajadas. Para la gente que no les conoce, están bien cabronas en 4x4. Pero pues voy a ver hasta dónde se escucha más o menos moderadamente o discretamente. Según yo, debe escucharse bastante lejos. Y estoy mal alineado porque ya me estoy dando cuenta que la camioneta y las puertas están en una distancia que es equívoca en cuanto a mis propósitos. Pero desde ahí arriba está cabrón regular. El caso es que sí, estoy a la mitad del camino. La camioneta está allá arriba. Voy a tratar de hacer zoom porque se ve por ahí. Ahí está. Porque está haciendo señales. Tenemos buena distancia audible. Me voy a ir hacia la izquierda y les voy a demostrar hasta dónde llega esta madre, o el poder de alcance. Aquí en la presa pues podrán ver que ya no es lo mismo que hace como 3-4 años en el 2007, que era muy divertido. Para nosotros los que nos gusta el 4x4, pues ya fue un poco aburrido porque ya nos quitó pistas y nos quitó gente y nos quitó todo, ¿verdad? Gente que ama esto. Pero bueno, en fin. Acaban de poner estos surcos que son para evitar que la gente ande por aquí haciendo trompos y etcétera, etcétera, etcétera. Pero bueno, en fin. 6.4 distancia. La camioneta apenas si se escucha. Ahí está. Zoom. La banderita nos va a servir como referencia. Todavía la escucho muy claro. No sé qué tan bueno sea el audio del teléfono, pero sé que se escucha bien cabrón. Ahorita ya analizando a buena distancia, se escucha un poco forzado el audio. Bueno, voy a poner una pausa y proseguir ahorita. La prueba de audio 6.5 es todo un éxito. Mientras estamos acá de este lado,
escuchando todo el desmadre. Según yo, con mi oído, podemos escuchar claramente la troca que está por allá. Muy buena distancia, muy respetable. El sonido se escucha perfectamente bien. Gente por los alrededores. Ups, me equivoqué de botón. Ups, creo que me equivoqué de botón. Está muy sensible esa madre. El bajo se escucha perfectamente bien. No sé si el celular lo detecte. ¡Ay! El evento de distancia es patrocinado por Tecate Light. Para los que no tienen límite en su oído. Para los más cabrones. Para los que no saben más que subirle más del volumen 11, Tecate Light. Gracias. Ahí los veo al rato. Esto fue La Presa 2011.